Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Am akken neẓra di tfellaḥt, nesɛa leqraḍi, ayen yesselmal, nesɛa diɣen leḥcawec nniḍen akkagi deg uqwir. Tura llant tmacinin s wacu i ttbuṭlin. Mi diɣen, yella wanda ur tkeččem ara tmacint-agi, yella wanda drus i yesɛa umdan, ahat tebɛed lexla. Iba yella ttawil-agi i d-nettwali zdat-neɣ. Wagi d yiwen, ixdem-it deg uxxam-is. Ma ad d-iḥuc lqerḍ, ittbuṭli yis. Ad yerr lqerḍ ar daxel, ad d-ibuṭli. D acu-t? C'est des madriers. C'est des bouts de madrier, 50 sur 1 mètre. Ad d-yexdem yiwen, d sin, tlata. Dɣa la hauteur, tlata les bouts de madrier syagi, tlata syagi. Mi ten-ixdem sɛan lmitra, ad ten-isemyager s tplanct akka da, taplanct dagi. Umbeɛd ad d-ilseq tiwwura-agi syagi. Tiwwura-agi, wagi yesɛa 50, wagi 50. Par contre, wagi yesɛa plus 50. Wakken ad yili d afus dagi. La même chose, si lǧiha-agi nniḍen, yessufeɣ-as-d dagi afus, wakken ad yishil ad t-id-nerfed. Diɣen, ad nexdem la petite remarque, ad tesɛuḍ amesmar dagi, amesmar dagi. Ad teǧǧeḍ 25 centimes sya, 25 centimètres sya, ad txedmeḍ amesmar da, amesmar da, amesmar da, amesmar da. I yumi-t, ad teṭṭfeḍ arezwi, ad tezwireḍ deg-s. Ad terreḍ akessar, ad tcuddeḍ dagi deg umesmar, dagi ad tekwansiḍ. Ad d-ternuḍ arezwi, atay dɣa yuɣ-d dagi kra arezwi. La même chose, ad tcuddeḍ dagi, ad tesɛeddiḍ akka, ad t-id-tcuddeḍ, umbeɛd ad terreḍ leḥcic-inek, ad tkecmeḍ ar da, anɛam, diɣen yella même deg umesmar ɛla kulli ḥal, la même chose syihi. Ad d-tawiḍ lqerḍ-ik, ad t-trekḍeḍ. Ad tessdeḍ, ad txedmeḍ une couche. Une deuxième couche, ainsi de suite, wakken ad issed. Une fois, dayen tewweḍ-d ɣef ccawen-agi, yessed, d tabuṭet. Ad d-tjebdeḍ arezwi-inek. Bien serré, bien serré, wakken ur tetteffeɣ ara s ṭṭerf u ṭṭerf, imesmaren-agi diɣen ad ternuḍ yiwet ṭṭelqa arezwi dagi, ad d-tessiriḍ, ad tjemɛeḍ tabuṭet-inek. Wakken ad tt-id-kkseḍ, yezmer yiwen ad yali sufella-agi le poids-ines, wayeḍ ad d-yessukusi akka, neɣ tzemreḍ ad teṭṭfeḍ akka ad d-tessukusiḍ, ad d-tuɣaleḍ ar lǧiha-inna nniḍen, la même chose, ad tettnaqal, tabuṭet ad teqqim i lqaɛa, wagi tu vas le déplacer anda nniḍen, neɣ complètement, tafeḍ akka ad tekkseḍ tabuṭet-nni-inek, ad tesserseḍ, u ad tɛiwdeḍ l'opération. Aql-ak tesɛiḍ lqerḍ-ik, mebla les frais n tmacint, xas ur tettɛeddi ara tmacint, ad txedmeḍ s ttawil-agi. C'est des idées yelhan, ad ken-yezdi lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.